Zaangfah le a bia cawnnak caan ṭha kan hmuh caah lawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Zan chun ah minung zeimawzat nan chuak, tuzing zongah minung hi vialte nan van chuak kho i nan cungah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tutan crusade ah hin kan cawnmi tlawmpal te projector an van tuah chungah kan van thank you kan van tuah chungah khan kan van zoh ta la le a zan khatnak nilini zan i kan cawnmi cu assurance of salvation timi a si. Le assurance of salvation timi zeidah a si ti ahcun khamh hnangamnak ngeih a herh zia, a biapit zia khi kan chim duhmi si. Vawlei kan nun lio hrimhrim ah hin van kan kai le kai lo hi i hngalh khawh si. A cheukhat cu van na kai la maw ti ah hin ai fiang lomi kan um. Hell na kal la maw kan ti ah le kan duh ṭung lo. Van kai khal kan i fiang ṭung lo takhan ṭemṭawnnak in khua a sami hi kan tlawm lo ngai. Cucaah cun kan nunnak i step one cu zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu khamhnak timi salvation timi hi ṭha tein kan i cawnpiak a herh i kan fian zong a herh fawn. Laimi Khrihfabu hi emotion deuh in kan kal tawn tikah khin Pathian biatak chungah thukpi in kan lut kho tawn lo. Cucun Pathian bia cu a cawn in cawn a herhmi phun a si ve i a cawn zong khi kan huam lo. Philosophy ai tel Pathian bia ah hin. Bible siang kan kai zong ah hin philosophy ṭha tein a kan cawnter cu. Khuaruahnak he ai pehtlaimi si Pathian bia hi. Cucaah kan thluak he kan thinlung he Thlarau Thianghlim bawmhnak in Pathian bia kha ṭha tein khamhnak kong hi kan cawn i kan fian kan pemh hnu ah hin nun Khrihfa nun timi chungah khan a lut dingmi khi kan si. Sihmanhsehlaw caan tampi cu kha a biapi tukmi khamhnak thawngṭha kha i fian hmasat lo pemh hmasat loin nun lei la nun lei ah ṭuannak lei kan kal tawn caah hin ke kan nunnak ah harsatnak kan ti hnga maw ṭemṭawnnak hi tampi hi kan rak ngei tawn. Le assurance of salvation timi kha a zan khatnak kan van cawn hnawhchanmi ka si. Kan nun lio hrimhrim ah hin van ka kai bak la tiah kan chim khawh ding si. Hnangamnak zong kan ngeih ding si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah khakha kan van cawnmi si i zahan chun ah kan cawnmi cu khamh hnangamnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin Jesuh nih vailam cungah zeidah a kan tuahpiak ti kha kan cawnmi si. Zan zan ah kan cawnmi cu Pathian biak kan timi hi zeidah a si ti kha kan cawn i Pathian biak kan timi hi zarhkhat voikhat biakinn ah rak rat i Pathian kan biakmi kan thangṭhatmi lawng khi si loin kanmah pumpak hrimhrim hin Pathian a bia ding, Pathian he ai hawikom ding, chungkhar he zong Pathian a bia ding kan sinak kha kan chimmi si. Cu lawng lawng ah cun dawtmi Khrihfabu hna zumhnak ah hin kan ṭhang kho lai i thlarau lei ah hin kan ṭhang kho lai ti kha kan chimmi si. Khrihfa kan zumhnak ah hin thumkomh Pathian ti kha kan zumh. Pa, Fa, Thiang Thlarau ti kha kan zumhmi si. Cu ve bantukin zumtu nih hin ral kan ngeihmi um i cu zong cu thumkomh ṭhiamṭhiam kha an si. Kan van thei maw kha kan ral pathum kha? Zumtu hi nifatin te ral a do pengmi kan si. Zumtu nih ral kan ngeih i cu kan ral cu kan doh peng. A pakhatnak kan ral cu Satan a si. Satan hi a um taktakmi si. Peter nih cun chiandeih a rawlṭammi bantukin a tahchunh. Nan lakah chiandeih a rawlṭammi bantukin ahodah ka seh lai tiah ai chok peng ee tiah a ti. Cucaah cun cu Satan kan ral a simi cu nifatin te thlacamnak in Pathian bia relnak in a doh pengmi kan si. Zumtu nih pahnihnak ral kan ngeihmi cu hi vawlei kan timi pi hi si. Sualnak i a tlu cangmi Satan pa nih system ṭhalo in a ukmi hi vawlei kan tlaihchan lo dingmi vawlei kalning zong kan kal lo dingmi vawlei pi hi kan dohmi kan ral si. A pathumnak i kan ral cu pumsa duhnak a si. Na duh le sualnak ti zong ah na ti khawh ṭhiamṭhiam. Mi cheukhat nih cun nangmah ti zong ah khan an ti ṭhiamṭhiam. Kanmah kan pumsa duhnak hi kan ral pathumnak kan ngeihmi si i cu ral pathum cu nifatin te a do pengmi kan si. A pathumnak ah hin kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah thumkomh nun kan ngeih vemi um. Na duh si le thumkomh hriamnam na ti zongah na ti khawh ṭhiamṭhiam. A pakhatnak ah cun Baibal Cathiang relnak hi si. Nifatin te na nunnak ah hin Pathian bia in ai ciahmi na si hau. Pathian bia ah ai phummi na si hau. Pathian biatak chungah a hmunmi na si a hau. Baibal Cathiang hi na hawikom ṭhabik ah nai ser ding a biapi tuk. Zing fate zan fate Baibal ca na rel lengmang kha biapi tuk. Zarhkhat voikhat na pastor te nih pulpit cungin Pathian bia nan pekmi lawng nai rinh si ahcun na ṭhang hrimhrim lai lo i sualnak zong na tei kho hrimhrim lai lo ti kha van chim ka duh. A caancaan i pastor le evangelist kan rak rat i kan in cawnpiakmi hna bia lawng na ṭhennak ding ca i nai rinh sual si ahcun na ṭhang hrimhrim na lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah a pakhatnak bik hriamnam na ngeihmi cu Pathian bia hi si. A pahnihnak ah cun thlacamnak a si. Thlacamnak loin nun khawh a si lo zumtu nun hi. Nifate na khup nai bil i Pathian he bia ai ruahmi, Pathian he ai hawikommi na si hrimhrim a hau. A pathumnak ah cun Khrih pum a simi Khrihfabu ah hin felfai te le zumh awk tlak tein a ṭuanmi, ai pumpemi, thazaang chuahmi na si a hau. Christian discipline tiah an ti. Downwood ni hna nih cun 12 a kan ṭial piak. Khrihfa kan nunnak i tuah lo awk a ṭha lomi tiah a ti. Thlarau lei i kan ṭhannak hnga, kan damnak hnga ding caah a ṭialmi hna a um. Sihmanhsehlaw kha 12 kha kan va chim lo zongah khan kha pathum te ka van chimmi kha zumh awk tlak tiin nai nunpi khawh si ahcun zumhnak lei ah thlarau lei ah hin na ṭhang hrimhrim ko la ti hi thazaang pek kan duh hna. Khrihfa kan nun cu dot thum ah um tiah kan chimhmi hna kha si. Tutan hi thil pathum rumro chim dawh kan si. Thumkomh Pathian, kan ral thum, kan ral pathum, Khrihfa nun pathum, cucun Khrihfa nun kan, kan nunnak kar kan hlannak ah dot thum. Pakhatnak cu Pathian biatak hngalhnak in ai thok. Pahnihnak cu Khrih zultu ṭha sinak ah a kal. A pathumnak cu a pahnihnak cu Khrih zultu ṭha sinak ah a kal i a pathumnak cu ṭuannak ah a kal. Da tuchun hi ṭuannak kong kan chim hna la. Ṭuannak kong kan chim hna lai i Bible Cathiang kan i kan si ahcun Matthai dal 16 relnak 18 kha kan van rel hmasat hna lai. I Khrihfabu kong kan ruah tuah hna lai. Khrihfabu kong kan ruah hna lai i Khrihfabu a mission le a vision le Khrihfabu i ṭhithruainak le Khrihfabu nih a ṭuan dingmi rian zeidah an si ti hi tuchun ah kan van i ruah dingmi a si lai i thlacamnak tein ngeih khawh van i zuam hna usih law. Kha kan hmu dih maw? Matthai 16 18 kha Bible caken a philhmi kan caah tiah screen zongah ka van tar le van rel khawh si te lai. Kan dihlak Pathian bia rel hna usih. Hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo kha. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Baibal ca chungah hin Khrihfabu timi kan hmuh hmasa biknak cu hi Baibal cacang hi si. Cinken awk tlak Baibal cacang a si. Khrihfabu i hruaitu nu upa hna, Khrihfa upa hna a kum kum in ṭuan ve i Khrihfabu chung i Baibal ca chung i Khrihfabu timi biafang a voikhatnak kan hmuh hmasa biknak van i cinken lo zong kha a van laklawh ngai. Cucaah cun nan rak i cinken lai ti kha thazaang pek kan duh hna. A voikhatnak bik Khrihfabu timi kan hmuh hmasa biknak cu kan Baibal Cathiang chungah khin aho ka in dah a chuakmi si kan ti ahcun kan Bawipa Jesuh sinin a rami si. A background le a context kha kan chim ti lai lo. A Bible cacang te tu kha tlawmpal te fiannak kan van tuah lai i kan van hmuhmi zeidah a si tiah cun Khrihfabu a ngeitu ahodah a si ti kha kan hmuh. Khrihfabu, Khrihfabu kan ti lengmangmi a dirhtu hi kan Bawipa Jesuh Khrih si. A ngeitu zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirh tikah hin zeidah a tuah lai tiah rian a petu zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih si. Khrihfabu Pathian nih a kan dirhpiak tik le cu Khrihfabu chung i kan um tikah hin zeidah kan tuah lai ti khi fak tuk in va ruah a hau lemmi khi si lo. Zeicah kan ti si ahcun Khrihfabu a dirhtu le a ngeitu kan Bawipa Jesuh nih khan zeidah a tuah lai, a ṭuan lai ti kha ṭha tein a bia chungah hin a kan pek cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kha ka Pathian nih a kan pekmi rian ah khan zumh awk tlak tein pastor thawk in, upa thawk in, nu upa in kan dihlak cu rian ah zumh awk tlak kan si ding kha a biapi bikmi si ti hi van chim ka duh. Hmun hnihnak Baibal Cathiang kan van rel ṭhan tuah hna lai. Matthai 28, 19 20 hi Khrihfabu a rian zeidah a si timi kan hmuhnak Baibal cacang a si. Kan dihlak hmunkhat ah van rel ṭi hna u sih. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang in ka um lai, tiah a ti hna. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mihi rian hi ahodah pek a si kan ti ahcun Khrihfabu pek a si. Caan tampi ah miphun vialte Jesuh zultu ṭha i va ser dingmi rian hi pastor rian lawngah kan ruah tawn. Evangelist le missionary le Bible siangngakchia hna ca lawngah kan ruah tawn. Asinain Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu miphun vialte Jesuh zultu ṭha i va ser dingmi rian hi zultu a simi paohpaoh kan rian a si ti Cathiang nih a kan cawnpiak. Pastor Khrihfabu chung i kan umnak a ruang cu Efesa a ngan pali a hme 11 12 kan zoh ṭhan te lai i Khrihfabu chung i pastor kan umnak a ruang cu member dihlak hi zultu ṭha nan si khawh nakhnga ding ca le miphun vialte kha Jesuh zultu i nan va ser khawh hna nakhnga ding caah khin nan nun kha equip tuah a si, nan nun sersiam a si. Amen. Nan nun kha ṭha tein Pathian bia in Khrihfa pastor nih kan in sersiam hna i kan in bawmh hna i Khrihfabu biakinn leng nan van chuah bak in nan pawngkam ummi minung vialte kha miphun dang an va si zongah Jesuh zultu ṭha i nan va ser khawh hna dingmi khi pastor te kan rian a si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiak. Atu han bia pakhat kan chimh hna la le nan thih hlan lo nan, nan, nan philh la lo nan cin kan peng la. Biakinn chung nan um paoh ah hin zultu nan si. Ha, zeidah nan si? Zultu. Jesuh zultu nan si ti nan philh lai lo. Zultu ti a sullam cu sianghngakchia tinak a si. Asilo si le a cawngmi tinak a si. Zultu timi cu Mirang in disciple ti si cu. Cu disciple timi cu Greek in kan hrilhfiah a hau cu. Zeicahtiah Biakam Thar cu Greek in an ṭialmi si. Cucaah cun zultu timi disciple timi kha Greek in kan fianter ṭhan tikah hin sianghngakchia a cawngmi tinak khi si. Jesuh chan ah hin zultu tampi an rak ngei. Johan zong nih zultu a ngei i Farasi pawl zong nih zultu an ngeih. Cawnpiak a thiammi paohpaoh kha an rak zulh hna i an cawnpiaknak kha zumh awk tlak tein a cawngmi an si. Jesuh zong nih zultu 12 a ngeih hna i kha a ngeihmi 12 hna kha a cawnpiak hna i kum thum chung a cawnpiak hna. A cawnpiak hna dih khan zei a si? A thlah ṭhan hna i lamkaltu tiah min a pek hna. Cu Jesuh nih training a pekmi a cawnpiakmi hna zultu 12 cu a thlah hna i lamkaltu tiah ti an si i cu a thlahmi lamkaltu hna nih cun vawleipi an thlen dih. Cu a thlahmi lamkaltu hna nih cun Khrihfa biaknak, Khrihfa kan zumhnak pi vawleipi an karhter dih cu. Cucaah cun Khrihfa biaknak hi zultu 12 in ai thawkmi si. Cucaah cun ka chim duhmi cu biakinn chung nan um paoh ah hin zultu nan si. Pathian bia a cawngmi nan si. Cawnpiakmi nan si. Sihmanhsehlaw khi biakinn leng nan van chuah bak in lamkaltu nan si. Lamkaltu ti sullam cu thlahmi tinak a si cu. Apostolos, Greek in messenger, the one who is being sent with authority. Thlahmi nan si. Innchung paoh ah zultu, khika hmun paoh ah khin thlahmi. Jesuh nih chim ko kha mu, Johan dal 20 relnak 21nak zawn ah ka pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna. Khoika dah thlah kan si kan ti si ahcun na ke nih a lamhnak hmun paoh kha Bawipa nih an thlahnak hmun si. Company a rianṭuanmi na si ahcun kha na ṭuannak company kha na pawcawmnak ding ca lawngah Bawipa nih an chiahnak hmun a si lo ti kha na thih tiang zeitik hmanh rak philh hlah. Kha na ṭuannak company i zumlotu hna lak i Bawipa nih an thlah caah khan thawngṭha na va chimh khawh hna nakhnga ding ca le na si khawh chungin Jesuh zultu ṭha i na va ser khawh hna nakhnga ding ca Bawipa nih an thlahmi si. Suhsi ṭuanmi na si zongah kha na ṭuannak suhsi dawr kha customer tampi in na ngeih i na sale kainak ding ca lawngah Bawipa nih an chiahmi si lo. Na customer vialte zum lotu Buddhist hna a simi, Muslim hna a simi, Pathian a um ti lo timi atheist pawl hna bia na ruah hna i Jesuh kong na chimh hna nak hnga ding caah khaka hmun ah Bawipa nih an thlahmi si. Nulepa cheukhat zong innchungkhar ah Pathian nih an thlah hna. Nan fanu nan fapa ca Bawipa nih an thlah hna. Mino nan si ahcun high school nan kainak kha straight A ngahnak ca lawngah Pathian nih an chiahmi hna si lo. Caan nan va thiam i college ṭha ṭha nan kai khawhnak ding tiang lawngah Pathian nih an chiahmi hna si lo. Kha nan kainak high school ah khan Pathian thei lomi, biakinn a phan ti lomi mino tampi hna lakah Bawipa nih an thlahmi hna nan si ti kha nan philh lai lo i nan hawinu nan hawipa Khrih zultu ṭha i va ser ding rian Bawipa nih an pek hna ti kha nan philh lai lo. Nan fale khawle an kai zongah hin khawle ṭha ṭha an kai la le rian ṭha hmailei an ṭuan te la ti lawng kha nu le pa nih nan ruah piak khawhmi hna makha tiang lawng si ahcun a si deuh lai lo hi. Khawle an va kainak hmun zongah khan Pathian nih a thlahnak hna si i zumlotu tampi khawle siangngakchia hna sin i thawngṭha an va chim khawh nakhnga ding ca Pathian nih a thlahnak hmun si. Cu ka chimmi cu nan thisen le nan DNA le nan khuaruahnak ah um peng seh law ti hi tuchun ah thazaang fak pin pek kan duh hna. Laimi hi Thawngṭha cu kan thei ngaingai. Thawngṭha zong hi kan ngai ngaingai. Facebook zong ah kan ngai. YouTube zong ah nan ngai. Biakinn ah kan ra le kan ngai peng nain ka hin a lut le ka hin kal a chuak ṭhan kho lo. Thawngṭha hi kan chim lo tuk. Zultu hi kan ser lo tuk. Thawngṭha karhternak rian zong ah hin kan i tel lo tuk. Thawngṭha hi kan chim lo tuk kan ka hi kan cip tuk le. Thawngṭha na chim ahcun meithal kan kah la timi ko khi kan lo. A chim bak in kan chim lo le hihi tuchun ah fak piin van zoh dingah thazaang pek kan duhmi hna si. Kha Khrihfabu kong timi kan van zoh hna lai. Question in van thok ka duh. Khrihfabu hi zeidah a si tiah nan ruah? Khrihfabu timi nan i fian ning van chim tuah hna usih. Chun cawnnak si caah khan biahalnak bialehnak phun khan kan van kal pah hna la. Kha ka lei in pakhat, hi ka lei in pakhat nan van chim la aw. Hi ka lei hi a uak deuhmi nan si kaw. Ka lei in van thok usih. What is the church? Khrihfabu hi zeidah a si? Kan mit hna ku la tiah kan thluak do exercise kan tuah mi hna Nan van ṭih deuh hlah maw tu he ka lei tlar in teh Khrihfabu hi zeidah a si? Can someone tell me what the church is? Khrihfabu hi zeidah a si? Upa zong nih van chim ding si ko nain kan kan fale cu nan for. Okay kha man pe ne u. Kha ka va zari ko seh. Kan i fialnak ah Chinmi kan tla sual la kha. Khrihfabu timi hi pakhatnak ah hruaitu a simi chinchin cu nan fian bak hau cu. A pahnihnak ah hin Khrihfabu a rian zeidah a si ti kha kan fian hau cu. Kan i fian tawn lo ruangah hin kan ruah ning kan kal tuk. Kan ruah ning kan kal tuk ruangah hin Khrihfabu a buai lo dingmi kan buai tuk. Khrihfabu a dam lomi a tam tuk. Khrihfabu a ṭhangcho lomi a tam tuk cu. Tuchun ah hin zeidah Khrihfabu a si timi kan zoh la. Khrihfabu a rian zeidah a si timi kan zoh lai. Pastor kan rian zeidah a si? Deacon Khrihfa upa kan rian zeidah a si? Cacun America hi zei ruangah dah Khrihfabu an thih timi zong kan zoh la cu. Khi Khrihfabu kan dir tikah khan kanmah contact hrawnghrang lawng tiang lawng kha zoh a ngah lo. America America ram i kan um caah hin a luancia kum za kum za hnih hrawng ah America ram ah zeitindah Khrihfabu an rak dir i zei ruang dah an rak thih? Atu lio bak ah hin Khrihfabu hi zei dirhmun ah dah USA a dir? Mipem Khrihfabu hi zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih ve ti khi kan ruah hau. Cucu tuchun ah hin kan van ruah dingmi si lai i pakhatnak ah Khrihfabu zeidah si timi kan van zoh hna la mu. Kan Bible chungah Khrihfabu timi biafang hi Matthew 16 18 ah kan hmuh hmasa. Khrihfabu cu Greek biafang in ecclesia ti a si. Kha Khrihfabu cu Greek in ecclesia tiah an ti. Cu a sullam cu kawh auhmi mibu tinak si. Kan fiang maw? Khrihfabu cu zei? Kawh auhmi mibu tinak si. Call out group. Hi biafang nih a chim duhmi a concept cu Khrihfabu hi vawlei in asiloah thihnak in asiloah sual ṭhawnnak in Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thihnak thawngin a kawh auhmi mibu a si tinak a si. Kha. Kha Khrihfabu kan ti lengmangmi a concept si. Vawlei in Pathian nih a sunparnak langhtertu dingah a kawh i a thleidanmi Khrihfabu si. Kha. Cathiang chungah hin kawh auhnak timi voi tampi kan hmuh. Pathian nih a kawhmi paoh hi a dang tein a thleidan lengmang hna. Khrihfabu kan timi zong hi vawlei in thihnak in sual ṭhawnnak in Pathian nih a kawhmi mibu kan si i a dang tein a sunparnak petu dingah a kan thleidanmi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Khrihfabu kan timi hi vawlei cawnpiaknak in a kal kho lo. Cucaah cun Khrihfabu kan timi hi vawlei kalning paoh in a kal kho lo. Pathian biatak le Pathian thlarau nih a hruaimi Khrihfabu si. Mu pakhatnak ah kha chim ka duh. Pahnihnak ah Khrihfabu kan timi hi building ah kan ruah tawn. Khrihfabu kan timi hi a hmun le hma, a location le a building ah hin kan rak ruah sual tawn. Sihmanhsehlaw Cathiang nih ṭha tein a kan cawnpiakmi cu Khrihfabu kan timi cu a building zong si loin zumtu a piangtharmi nangmah le keimah hmunkhat ah ai pum i Pathian a biami le Pathian rian a ṭuanmi hi Khrih Cathiang nih Khrihfabu tiah a kan timi cu si. Kha kan mit a kuh sual lai caah kan dihlak tein hmunkhat ah kan van rel hna lai. One, two, three, go. Kha kai lawm tuk. Le Pathian nih kawh auhmi zumtu mibu kan si kha Khrihfabu a si ti kha kan chim. A donghnak leikam te i kan van ṭialmi khi van zoh hmanh sih. Bawipa nih Khrih zultu ser ding in vawleicung khuazaram kip ah thawngṭha chim ding in a dirhmi si. BSBC Khrihfabu hi Pathian nih zei ruangah dah dirh kan ti si ahcun vawleicung miphun vialte sinah hin khamhnak thawngṭha aupi ding le miphun vialte hi Jesuh zultu ṭha i ser dingah Pathian nih a kan dirhpiakmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan ca, kan holh, kan nunphung le miphun pakhat kan sinak kan tlau lonak ding ca i i funtomnak organization a si lo Khrihfabu hi. A pin tuk ma ma kha fak tuk ma za bak za ngai ko te. Khrihfabu cu Pathian ta si. Pathian nih a dirhmi si. Cu Pathian nih a dirhmi chungah cun a kan kawh i a kan chiahmi kan si. Cucaah cu Pathian Khrihfabu chung i kan um tikah hin kanmah duh carei paoh kha va tuah awk a ṭha lo cu. A ngeitu Pathian nih zeidah tuah seh ti a duhmi a si ti kha kan kawl i kan tuah a hau. Chan tampi ahcun Khrihfabu hi pastor ta kan ruah tawn. Kan ruah tawn i pastor zong nih kanmah ta phun in ana lak in he tiah Khrihfabu kha hruai kan timh. Kha zong kha a palhmi si. Cheukhat nih cun deacon Khrihfa upa nih hin anmah ta ko ah an ruah ve. An duh paoh in Khrihfabu hi an mer, an tuah i buainak dangdang zong a chuak tawn ve. Kha zong kha a palhmi si. Nu upa dangdang cio zong nih hin Khrihfabu hi kanmah ta ah kan rak ruah tawn i kanmah duhmi paoh tuah dingah kan rak ruah sual tawn. Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu the church belong to the Lord. Khrihfabu cu Bawipa ta a si caah hin a ngeitu Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi ah chia in rian kan ṭuan ding kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Lamkaltu a ngan pakul a hme 28nak chungah kan hmuhmi cu Khrihfabu cu Bawipa turun a si ti kha a kan cawnpiak. Bawipa Jesuh Khrih thihnak thawngin amah ta ah ai sermi Khrihfabu si. Pastor te cu Bawipa nih a turun a simi Khrihfabu khaltu dingah thimmi, kawhmi, thleidanmi le chiti thuhmi kan si kha. Khrihfabu kan timi cu Bawipa turun a si. Cu Bawipa turun a khaltu dingah, cu Bawipa turun a zohkhenhtu dingah, cu Bawipa turun thlarau tirawl petu dingah pastor te hi Pathian nih a kan thimmi, a kan kawhmi kan si. Efesa ngan panga a hme 25 nak chungah khan kan hmuhmi cu Khrihfabu hi a ti. Jesuh nih a nunnak tiang pek in a dawtmi, a cawkmi Khrihfabu a si ti hi a kan cawnpiakmi si. Mathai ngan paruk a hme 16 a hme 18 nak kan zoh zongah khan kan van hmuhmi cu Jesuh hrimhrim nih fiang tein a chim. Ka Khrihfabu tiah a ti. I will build my church. Cucu zeitik hmanh ah kan van philh lo ding ah hin tantak kan duhmi hna biatak a si. Khrihfabu meeting nan rak tuah fatin tiah nan philh lo ding ah ka duhmi cu hi Khrihfabu hi Jesuh Khrihfabu, Pathian Khrihfabu a si ti kha nan philh lai lo. Cucaah upat hmaizahnak tein khua zong kan khan ding le rian kan ṭuan ding hi thazaang pe kan duh hna. Timote kuat khat dal thum relnak 15 16 chungah kan hmuhmi cu Khrihfabu cu Pathian innchungkhar le Pathian Khrihfabu si tiah a ti. Khrihfabu hi innchungkhar zong kan si. In, zumtu simi paohpaoh nih innchungkhar pahnih kan ngeih. Taksa hrinsornak innchungkhar kan ngei i thlarau lei in innchungkhar pahnihnak kan ngeih. Cucu Khrihfabu hi a si. Khrihfabu chungah zei bantuk in kan background ai dan zongah, kan ca, kan holh, kan nunphung ai dan zongah, kan sining, kan dirhmun ai dan zongah hin Khrihfabu chungah ummi paohpaoh hi unau taktak ah Bawipa nih a kan fonhmi kan si ti kha nan philh lai lo. Taksa lei i unau kan simi nak hmanh khin thlarau lei in Bawipa nih a kan fonhmi Khrihfabu chung i u le nau kan sinak hi a thuk deuhmi unau kan sinak si ti zong kha nan philh lo ding ah hin thazaang pe kan duhmi hna si. Khrihfabu cu Bawipa nawl a ngaimi a si. Kan ruahmi, kan huammi le kan duhmi paoh tuah ding ah hin Bawipa nih Khrihfabu hi a kan dirhpiakmi si lo. Bawipa tinhpiakmi a um. Khrihfabu cu Pathian ta a si caah Bawipa duhnak in kalpi dingmi rian a si. Mi cheukhat nih Khrihfabu timi biafang an hman paoh ah hin Khrihfabu ah an ruah. Nain Baibal cawnpiak ningin a kalmi a si lo ahcun Khrihfabu timi min zeitluk dawhdawh i kan i tuah len zongah Khrihfabu a si lo. Pathian nawl a ngai i Pathian duh ningin rian a ṭuanmi Khrihfabu lawnglawng hi Khrihfabu si. Bawipa pekmi rian a ṭuan lo ahcun, Bawipa nawl a zulh lo ahcun Khrihfabu a si kho lo. Minung ruahnak le duhnak in kalpimi le hruainak bu sawsawh organization menmen a si ti kha Cathiang chungah kan hmuh. Galati dal thum chungah kan hmuhmi cu Khrihfabu ah hin thleidannak a um lo. Khrihfabu chungah nu le pa thleidannak a um lo. Peng le tlang thleidannak a um lo. Miphun thleidannak zong a um lo. Ahodah a niam deuh a sang deuh ti zong kan um lo. Kan dihlak tein Khrihfabu ah hin kan i khat dih. A biapi deuhmi kan um lo. A niam deuh a sang deuh kan um lo. Kan dihlak te hi Khrihfabu chungah ai khat dihmi lawng te kan si ti hi tuchun ah thazaang pek an duh hna. Zeidah Khrihfabu si timi kan van zoh hnu ah hin zei ruangah dah Khrihfabu a um timi hi kan van zoh ta hna lai. Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Khrihfabu a um hnawhchan cu Pathian sunparnak ca a si ti kha a kan cawnpiakmi si. Zumtu kan nunnak ah Pathian sunparnak ti hi voi tampi kan chim lengmang mi si nain kan rak i fiang tawn lo. Kan Baibal nih Pathian sunparnak hi a biapi ngai in a chimmi a si i Steve, Steve Lawson hna nih cun Pathian nih a duh bikmi a sinak cu a sunparnak hi si ti tiang ah khin a ti. Chim duhmi cu Pathian nih hi BSBC Khrihfabu an dirhpiak hna tikah hin zeidang zeidang caah khin si loin avah vawlei ah amah sunparnak langhtertu dingah Bawipa nih an dirhpiakmi hna a si, a kan dirhpiakmi si ti kha kan philh lai lo. Khrihfabu a um hnawhchan kan van zoh rih hna lai. Khrihfabu vawlei ah a um hnawhchan cu Pathian sunparnak caah a si i Khrihfabu nih biapi bik ah a chiah dingmi cu zeitindah Pathian sunparnak kan langhter lai ti hi a si. Cucaah cun meeting kan tuah tik zongah, khua kan khan lai kan rel tik zongah hin zeitindah Pathian sunparnak kan langhter lai ti hi biapi bik ah kan chiah dingmi si. Matthai 28 hlei pakul hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Zeidah si tiah cun kal in miphun vialte Khrih zultu ṭha ser ding hi Khrihfabu kan um hnawhchan a si caah miphun vialte Khrih zultu ṭha ah kan sernak in thawngṭha vawleicung khuazakip i kan karhternak in Pathian sunparnak a langhtertu ding kan si ti kha nan philh lo dingah thazaang pek kan duh hna. So Khrihfabu a um hnawhchan cu Pathian sunparnak pek a si. Pathian cu zeitindah sunparnak kan pek lai? Miphun vialte Khrih zultu ṭha i kan sernak in Pathian sunparnak kan pek lai. Vawleicung khuaza ram kip ah thawngṭha biatak kan chim kan phuannak in Pathian sunparnak kan pek lai. Thlarau tlau kan kawlnak in kan tlaihnak in Pathian sunparnak kan pek ding hi tuchun ah thazaang fak pi in van in pe kan duhmi hna si. Mark Dever nih zeitindah Khrihfabu kong a chim kan ti si ahcun Khrihfabu a um hnawhchan cu a ti Pathian biaknak a ti worship pahnihnak ahcun zultu sernak a ti edifying believers cucun vawleicung khuazakip ah kal in khamhnak thawngṭha biatak chimnak in Pathian sunparnak hi kan pek lai tiah a ti. Man zoh hmanh usih. Worshipping, edifying, and evangelizing. These three are the purpose of the church. The church exists to worship God, edify believers, and evangelize the world. How do we evangelize the world? We evangelize the world by making disciple, by reaching the lost, and sharing the gospel with the lost. J.D. Greear timi pa North Carolina i The Summit Church timi ah pastor ṭuanmi pa nih hin a chimmi cu mission a ṭuan lomi Khrihfabu cu Khrihfabu an si lo a ti. Nawl ngai lo zumtu ai tong sawsawhmi, ai lengkai sawsawhmi phu an si ti. Cucaah cun tuchun ah fak pin van ruat usih ti ka duhmi cu te Pathian nih Khrihfabu a dirh tikah hin kanmah rual lawng vai ton lengmang i diriam ngai in kan duhmi paoh va tuah i va lawi lengmang ding ah Pathian nih Khrihfabu dirh lo. Vawlei cungah hin khamhnak thawngṭha a thei rih lomi tampi an um i Jesuh timi min hmanh a thei rih lomi tampi an um i cu mi vialte nih cun thawngṭha biatak an theih i an co khawh nakhnga ding caah hin Khrihfabu hi Pathian nih a kan dirhpiakmi a si ti hi kan philh lai lo zeitik hmanh ah. Jerry Gray le bang nih cun mission a ṭuan lomi Khrihfabu cu Khrihfabu nan si lo ti. Zeicahtiah Khrihfabu a dir hnawhchan cu zultu ser ding le mission ṭuan ding ah a si ti kha a chimmi si. USA ah hin Biakam Thar New Testament scholar i bochan bakmi pakhat cu D.A. Carson a si. Hi pa nih hin a chimmi cu a dammi Khrihfabu cu mission rian a ṭuanmi an si te. Khrihfabu kan dam maw dam lo ti kan i tahnak kan tahfung cu Zeitluk in dah mission rianṭuannak ah kan tha a thawh? Zeitluk in dah mission rianṭuannak ah kan thinlung, kan ruahnak, kan thlacamnak le kan chaw le va a kal ti kha kan damnak i tahfung ṭha bik a si tiah an ti. Culawng si loin mission rian a ṭuan lai pin ah hin zultu zong a ser lai a ti. Zultu a ser lomi, mission rian a ṭuan lomi Khrihfabu cu a thimi, a zawmi Khrihfabu an si ee tiah a ti. Satan nih sual ṭhawnnak le pumsa duhnak phunphun in a ṭemṭawnmi luatnak a petu, chanhchuahtu, Khrih thawngṭha khuazakip ah phakternak le zultu tampi ser hi Bawipa ai lawmh bikmi a si. Zeicahtiah mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le minung pakhat hmanh hell ah kal in rawhral a siang lotu Pathian a si caah a si. Hi ruangah hin a fapa ngeihchunte zong a kan pek i khamh kan conak kha si. Khrihfabu kong tlawmpal in van chim ṭhan ka van duhmi cu theological view on the church. Khrihfabu kan timi hi Cathiang nih a tlangpi na kan cawnpiakmi van zoh ta usih law pakhatnak ah cun Khrihfabu cu Pathian innchungkhar a si tiah a ti. Cucun Khrihfabu cu Khrih pum a si tiah a ti rih. Paul nih Khrihfabu kong a kan cawnpiak tik i ai uar bikmi cu Khrihfabu hi Khrih pum a si ti hi si. The church is the body of Christ. Pathumnak cu Khrihfabu hi Khrih monu a si, the bride of Christ. Khrihfabu cu Khrih ṭengnge a si. Pathian thlarau biakinn a si. Pathian tlangbawi phu a si. Biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi a si. A paruknak zawn te khi tlawmpal van chim ka duh. Khrihfabu cu tlangbawi phu si tiah Cathiang nih a ti. Baptist kan zumhnak zongah hin tlaihtleng paruk kan ngeihmi lak i pakhat cu zumtu vialte tlangbawi kan si ti hi si. A sullam pathum a um. A pakhatnak cu ahohmanh nih bawmh hau loin a karlak ah dirpiaktu um hau loin kanmah pumpak bak directly bak in Pathian hi ton khawh a si, pehtlaih khawh a si, fuh khawh a si ti kha zumtu tlangbawi sinak nih a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak ah cun tlangbawi nih a tuahmi cu Pathian ca i sacrifice tuah a si. Cucaah cun zumtu kan dihlak te hi Pathian caah nifatin te biakṭheng cungah raithawinak ai tuah lengmang ding kan sinak kha a kan cawnpiak duhmi si. Pathumnak cu zumtu dihlak Pathian rian ṭuan dingah auh kan sinak kha kan cawnpiakmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu mipiangthar ka si ti buin Pathian caah i tel lo ngah lo. Pathian rian ṭuannak ah i tel lo ngah lo. Zultu sernak ah i tel lo ngah lo. Vawlei cung i mission agency ngan bikmi cu IMB ti si i Southern Baptist nih an ngeihmi si. Tlaihtleng paruk te an ngeih. Pray, give, go. Na kal khawh a si ahcun va kal law thawngṭha va chimh. Na kal khawh lo tal si ah a kalmi hna caah na chaw le va pe. Na pek khawh lo tal ah a kalmi hna caah thla va cam tiah an ti. Thlacamnak zongin nai tel a herhnak a um lai i na chawva zongin nai tel a herhnak a um lai i na mipum hrimhrim kal in thawngṭha na chim a herhnak hi um la. Zumtu mipiangthar ka si tiin Pathian rian ṭuan ah i tel lo ngah lo. Caan tampi cu kanmah lila hi a ṭuannak ah ai tel ve dingmi kan si nain a zohtu ah kan i tel, a ngiatu ah kan i tel, hmak petu hei ti pungsan khin kan um. A si lo, a si lo, nan i palh, nan i palh, kan i palh khah. Kan dihlak vialte hi rianṭuannak chungah ai tel dih ding kan si ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si. Kha Khrihfabu tuanbia tlawmpal te kan van zoh ta hna la. Khrihfabu tuanbia ah hin Protestant kan pa a simi Martin Luther le John Calvin te hna nih hin Khrihfabu a hmaanmi a tak a simi Khrihfabu zeitindah kan hngalh khawh lai tiah tahfung pahnih an rak ngeihmi um cu Khrihfabu tuanbia pi ah hin mu. What is a true church? Khrihfabu a tak a si maw si lo timi hngalh khawhnak ding caah thil pahnih tahfung an rak ngeihmi um. Pakhatnak cu Pathian biatak chimphuannak a um la ti. The preaching of God's word. The preaching and teaching of God's word. Khrihfabu ah hin Pathian biatak ṭha tein kan i cawnpiak la ti. Pulpit cung zong in Pathian biatak kan i cawnpiak la tiah an rak chim. Pahnihnak cu tipil innak le Bawipa zanriah hmannak hi punghman tein kan ngei peng la e tiah an chim. Hi nih hin Khrihfabu ah pastor zeitluk in dah kan biapi ti zong kha a langhter. Khrihfabu a dikmi le a hmaanmi cu pastor a ngei lai. Pastor a ngei lomi Khrihfabu cu Khrihfabu tahfung ah a tling lomi si. Cucaah pastor nih pulpit cungin Pathian biatak ralṭha tein kan chim i pehzulh tein Bawipa zanriah kan in pek hna i tipil innak kan ngeih dingmi hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Lai Khrihfabu ah hin a si awk theng a va si lo tiah ka ruahmi cu thawhṭhan thawhṭhan hrawnghrang paoh i tipil inn ah kan ruahmi khi khoika Bible cacang hmanh ah khan um lo. Tipil in duhmi an um paoh ah hin zeitik paoh hi tipil innak si. Na belte tipil innak kan tuah tikah hin nu le pa cheukhat cu thaizing tipil in hna si lai ah hin a zan bak min pek hna nan hmang. Inn ngah lo kha kha. Kan Khrihfabu ahcun ka Khrihfabu tin dah kha bantuk process nan kalpi ka thei lo. Thaizing tipil innak kan ngei hnga. A lai zan hrawnghrang in nan fale tipil innak min cazin nan kan pek ahcun tipil ka pe kho hna lo. Zei ruangah nan thei maw? Cawnpiaknak ṭha tein an ngeih ta a hau. Pastor he nu le pa he biaruahnak ṭha tein kan ngeih ta a hau. Anmah zong an i fiang ma fiang lo tiah biaruahnak ṭha tein interview kan i tuah ta a hau cu. Kha vialte a dot dot i process kal dih hnu lawngah khan ṭha tein tipil innak hi tuah ding si. Ka Khrihfabu nan si le si lo ka nan si lai zong ka zum fawn lo fawh a tlangpin kan hei kal ning kha ka hei chim duhmi si. Norway Khrihfabu pakhat ka uar taktak. Annih hi kum khat ah voi hnih peng tipil innak baptism Sunday timi te khi an ngei. Thlaruk chung bak an i cawnpiak ta. Tha te thawng an thanh. Cu tik cu caan ah tipil innak um lai. Cucaah cun kha thlacam u i ruat u law tipil in duhmi nan um ahcun min cazin pe u tiah an ti i min cazin a pemi paohpaoh kha thlaruk chung bak an i cawnpiak hnu ah hin ṭha tein tipil an pek hna cu cawn awk tlak taktak mi si maka kha emergency bantuk phun in hnim ning phun si lo cu the last minute bantuk ah tuahmi phun zong si lo Mirang pawl nih an tuahmi ka uar tukmi cu Baptism Sunday timi an ngei le pumhnak biakinn bak biakinn chung bak ah hin tipil innak pi khi an cawk le saupi nganpi ti khat te bak an chiah pumh lio bak ah tipil an pek hna an fale kha zapi pumhnak bak ah tehte an khan tuni thok in Pathian fanu fapa ka si cang hrin ṭhanmi ka si cang Khrih thihnak kai hrawm thawhṭhannak zong kai hrawm Khrih he pumkhat kan si cang ti ai pummi zapi hmai bak ah cun tipil an pek hna tehte an khang i ai pummi vialte nih welcome to the family an ti hna i an zapem bek piak hna an don hna cu Catluk cun a picalmi a sunglawimi tipil innak dawh si cu. Khakha punghman tein Khrihfabu ah hin Pathian biatak kan i cawnpiaknak thawng hin kan ngeih peng ding hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kha America ram ah hin zei ruangah dah Khrihfabu an thih timi kha an zoh. An zoh an zoh i an hmuhmi pahra a um. Cucu tuchun ah hin kan van chim tuah hna lai. Pakhatnak ah Khrihfabu hi zei ruang dah an thih kan ti si ahcun USA ah hin America ah hin kan te kan pial ta la America ah hin Khrihfabu hi thong thum in thong li karlak lengmang he kum fatin te an thi ti si. A tlawm te lo aw. Thongthum in thongli karlak lengmang hi kum fatin te America Khrihfabu an thi. An lo tlau an um ti lo. Hi biakinn pi rak ngeitu zong hi kum zeizat dah hi biakinn pi an rak hman hnga an rak hngah hnga mu. Atu ahcun um ti lo le hi kanmah nih kan kan cawk ko hna cu mi kan miphun chungin nanmah nih kha nannih zong nih hi Khrihfabu hi zei can dah nan van hngah lai nan umpi lai ti kha theih lo si. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi zeidah si tiah cun America Khrihfabu pi an thih biknak a ruang an zohmi cu Pathian bia zei ah an rel lo ruangah a si. A low view of the scripture. Pathian biatak i cawnpiaknak um ti lo. Pathian bia biapi an chia ti lo. Pulpit cungin Pathian bia chimnak phuannak a um ti lo ruangah hin duhsah te Khrihfabu hi a thi. Pathian bia kan a cawnpiak ti lo tikah kan ṭhang ti lo, kan ṭhawng kan puitling ti lo. Vawlei nih a kan tei, vawlei sinah kan kal lang chin lengmang i Khrihfabu hi kan thi cu. A pahnihnak ah cun Pathian nakin minung biapi ah chiahnak. The church must be God center. Pathian nakin nunphung hna biapi ah kan chiah deuh tikah minung kan ruahnak hna biapi ah kan chiah deuh tikah Khrihfabu hi a thi tawn tiah an ti. A pathumnak cu Bawipa turun zohkhenhnak chambaunak lei ah hin pastor te pastor nih Bawipa turun zohkhenhnak lei i kan chambau ruangah hin Khrihfabu hi an thi tiah an ti. A palinak ah cun thawngṭha chim duhnak le karhter duhnak lungthin a zorchuk tiah an ti. Thawngṭha chim duhnak a zor kan ti tikah member nih thawngṭha kan chim ti lo tik le thawngṭha ngeih duhnak kan ngeih ti lo tikah hin Khrihfabu hi a thi tiah an ti. A panganak ah cun lungrual lonak ruangah hin Khrihfabu hi a thi tiah an kan ti. Lung i rual lonak hihi Khrihfabu a thattu si. Paruknak ah cun Khrihfabu Khrihfabu chung i pastor hruaitu pastor upat hmaizah lonak le pastor caan sau ṭuan khawh lonak ruangah hin Khrihfabu hi a thi tiah an ti. A hnulei ah hin Khrihfabu pastor le Khrihfabu hruaitu deacon le pastor i pehtlaihnak te kha tlawmpal tein kan van zoh te hna la. Lai Khrih Lai Khrihfabu ah hin pastor kan lak hna tikah hin zei ruangah dah kan lak hna timi khi khua khi ka ruat ngai. A cheukhat Khrihfabu ah hin cun pastor te nan kan lak tikah hin meeting i hramthok thlacamtu hrawnghrang bantuk le vote nan thlirmi nan vote reltu ding hei ti bantuk le devotion tuah piak ding luklak bantuk dedeng le nan social life i nan duh herhnak tlintertu ding bantuk lawng hlah khin maw pastor te hi nan kan lak ruat i khin ka ruah caan khi um ve tawn. Cheukhat pastor hi cu meeting zongah biachimnak caan zong hi nan hei kan pe tuk lo. Biachim ding zong khin maw nan kan ruah lo zei dak si hnga. I ka khuaruah khi a har ngai. Pathian zaangfahnak in hika hin Bible siang kan ngakchiat tein kan kai. PhD tiang Bible siang kan kai. Pastor kong, Khrihfabu kong, Pathian bia kong tampi an kan cawnpiak. Mirang Khrihfabu zongah kan si kho tawk in kan lehlami a um ve. Mirang he zong rian kan ṭuanṭi. Mirang Khrihfabu tin dah an ṭhi an kal ding ti zong khi kan si kho tawk in kan zoh ve tikah khin Laimi kan kal ning le kan an rak kan cawnpiakmi cu ai dang ngai ko. Ai dang ngai ko. Khrihfabu hi pastor nih a hruai ding si cu mu. Pastor thinlung kha zeidah a si ti kha member nih nan theih hau cu. Kan pastor nih hi Khrihfabu ca hin zeidah a kan duhpiakmi si, zeidah a thlacamnak si ti kha nan theih a hau cu. Aw kan pastor pa nih hihi Khrihfabu ca a kan duhpiakmi a vision a chunmang a si ti kha nan hngalh i cu nan hngalhpiakmi a vision a tlin khawh nakhnga ding ca i a bawmtu a dirkamhtu nan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lai Khrihfabu hi Pathian zaangfahnak in ramdang lei zong ramchung zong kan kal ngai ve cang. Pathian zaangfahnak thawng an si. Khrihfabu kan um tikah hin bia kan ruah tawn hna an an ṭhut dir ning zong ka zoh tawn hna hin pastor nih a hruaimi Khrihfabu paoh hi a ṭhangcho lomi an um lo. A dam lomi an fawn lo. Sihmanhsehlaw pastor nih si loin Khrihfa upa hna nih kan hruai tikah a dangdang department hna nih kan hruai tikah hin Khrihfabu hi a ṭhen ning tawk a ṭhang lo ti hi ka hmuhmi si. A dam ning tawk in a dam lo ti hi ka hmuhmi si. Bible ca khi ṭha tein nanmah zong va zoh ve u law khoika hmanh ah Khrihfa upa hi Khrihfabu hruaitu an si timi nan hmu la lo. Khrihfa upa hi Khrihfabu hruaitu ding nan si ahcun zaangfahnak tein Bible siang kai ve u. Ka dawh ṭhan lai. Khrihfa upa hi Khrihfabu hruaitu kan si timi kan zumhnak a si ahcun Bible siang kai ve u. Zeicahtiah Khrihfabu hruainak ahcun nan thiam dingmi a tam tuk cu. Leadership nan thiam a hau, admin nan thiam a hau, hawi he i pehtlaih nan thiam, a huap a kau tuk. Kha vialte kha Khrihfa upa nih ṭuanvo nan lak ding si ahcun vision casting kong te hna, Khrihfabu kong te hna, tuanbia te hna, ṭhithruai ning kong te hna, hruaitu nih theih herhmi vialte kha nan theih ve hau cang. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chungah hin zeiruangah dah pastor kan lak tik zongah cu zat kha zat tal cawnnak a ngeimi siseh, Bible siangkaimi siseh, degree a ngeimi te siseh tiah kan tinak a ruang cu Khrihfabu a kan hruai lai caah khan dawh si cu. Khrihfabu a kan hruaitu ding i kan lak hna caah khan cawnnak zong zeimawzat ngeih kan herhnak khi si. Cucaah cun Khrihfabu a tlangpi in America zong ah kan zoh tikah hin pastor nih a hruaimi Khrihfabu paohpaoh hi a dammi, a ṭhawngmi Khrihfabu an si ti hi kan hmuhmi tuchun ah hin thazaang pek kan van duhmi hna cu si. A pasarihnak ah hin Khrihfabu zeiruang dah thih kan ti si ahcun ningcang lo i ṭhithruainak kha si atu ka van chimmi kha mu. Ningcang lo in i ṭhithruainak chungah kan um tikah hin Khrihfabu hi a zaw tawn i a thi tawn ti hi an kan chimhmi si. Pariatnak ah cun i thlen duh lonak i thlen duh lonak hi Khrihfabu zawtnak le thihnak si tiah an kan chimh. A hlan lio kan kal ning in kal duhnak mu Malaysia i kan rak kal ning hei ti bantuk Laitlang lei i kan rak kal tawn ning bantuk hei ti bantuk i a hlan lio kan rak kal ning te khan kal duh peng i a a si ti lo ee chan ai thleng cang tuk aw mino tampi hi ka ram ah a ṭhangmi hna kan ngeih cang hna tuk aw hiti deuh hiti deuh van kal ah a ṭha lo maw van ti zong i kan rak tuah tawn ning si lo kan rak ti tawn ning a si lo timi i tlaih peng khi Khrihfabu kan thihnak si ti hi Khrihfabu lei i a thiamsangmi scholar pawl le expert pawl nih an kan chimhmi si. Nu le pa hna upat hmaizah lo ah ruat hrimhrim hlah u law Khrihfabu he nu le pa nan duhnak lawng tein kalter tim hrimhrim hlah u. Mino le nan fale le nu le pa hi kan i zat cu Khrihfabu ah hin. Kan fale an um ve ti kha philhpiak hna hlah u. Mino zong nih hin mino duhnak lawng tein Khrihfabu a kal lai ti hi ruat ve hlah usih. Balance kan tuah thiam a hau. Nu le pa lawng nan na pum lo cu kan theih dingmi cu mino nan fale na pum ve ti kha nan philh lai lo. Ministry kan tuah tik zongah nu le pa duh ning hoih lo tein kal khawh si lo. Mino kaa ṭhangmi mino kan ngeih hna caah mino duhnak zong zeidah a si ti kha nu le pa nih nan ruahpiak thiam hna hau. Nu le pa duhnak he mino duhnak he khati i balance kan tuah khawh lawngah hin Khrihfabu hi a dam ding a ṭhawng ding si ti hi kan hmuhmi si. Pakuanak ah cun khircarnak hi Khrihfabu a thattu si ti an ti. Van zoh hmanh u law research an tuahmi khi a thi cuahmah Khrihfabu pawl hi an ti. Zakhat ah 98% hi anmah pumpak Khrihfabu herhnak caah a hmangmi an si an ti. Cheuhra cheukhat an pekmi, thawhlawm an pekmi kha anmah pumpak duh herhnak ca i a hmangmi Khrihfabu paohpaoh hi zakhat ah 98 cu a thimi an si an ti. Sihmanhsehlaw inward focus si loin outward focus lenglei thawngṭha karhnak ding ca mission rianṭuannak ding ca misifak miharsa mi bawmhnak ding ca i tangka tampi a kaltermi Khrihfabu paohpaoh hi an dam an ṭhawng i caan saupi Pathian rianṭuanmi an si ti hi an kan chimhmi si. A pahranak ah cun thlacam duh lonak le huamnak a zor chuk. Zahan zan zongah thlacamnak tawite ka van chim. Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah hin nu le pa hna fak pin khua ruat usih tuchun ah hin. Tuchun cu cawnnak si caah khan khi zei kan ti lai? Thinlung lei, thlarau lei thil kha tampi kha kan van chim tuk lai lo nain Khrihfabu chungah kan um tikah hin kan thilrit kan ṭhumhnak hmun a si i Pathian rian kan ṭuannak hmun a si caah Khrihfabu kong hi a biapi tuk vemi pakhat a si. Cucaah cun fak pin ruat ulaw ti kan duhmi hna cu Khrihfabu a damnak ding, a ṭhawnnak ding ca i a keng ruang ruh cu thlacamnak a si. Thlacamnak bak a si. Zei ruangah dah USA Khrihfabu hi an thih timi a ruang an kawlmi chungah an hmuhmi cu thla a cam lomi Khrihfabu an si tiah ti si cu. Atu ah hin ka chim ngam bak. Lai Khrihfabu hi thla a cam bak lomi Khrihfabu kan si. A poi taktak ka kha. Thlacamnak kan ti paoh ahcun sonhtarhnak excuse a tam khawh ning hi tam khawh ning kha si. Thla hi kan cam bak lo Khrihfabu hi. Pastor ka sinak ka ngaih a chiat cemmi cu thla kan cam lomi. Ka ngaih a van chiat tuknak a van changtu cu thla kan cam lo zong i kan zeihmanh a poi lomi kha ngaihchia tuk. BSBC Khrihfabu hna thla nan cam maw? Zeitluk in dah thla nan cam? BSBC na daw maw in ti usih law ka dawt ti cu nan ka nan chim dih la. Natin zeitluk in dah na dawt ti cu zeitluk in dah hi Khrihfabu ah thlacamnak ah na rak chuah ti khan lang ko la. Na dawt bak ahcun hi Khrihfabu he thlacamnak ah rak chuak. Cucu na dawtnak a langhnak bak si. Tuchun ah hin thazaang pek kan duh hna. A thimi Khrihfabu an zoh hna bak ah khin dakaw an hmuhmi cu thla a cam lomi Khrihfabu an um ko cu. Thla hi kan cam bak lo cu. Kan cam lo tuk ning hi khuaruah dawh si cu. Thlacam hi thlarau rianṭuannak si. Hruaitu upa zong hi thla kan camṭi deuhdeuh ahcun kan rak i hngalh lo khin dawh kan thinlung hna rak i neih cu. Bia kan chim zongah khua kan ruah zongah kan chim duhmi kan khuaruahnak kha ai pehtonh kho deuh thla kan cam ahcun. Cucaah cun tutan ah hin thazaang fak piin pek kan duhmi hna cu thla fak piin rak cam lengmang u law ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Hleikhatnak ah hin vawlei lei cawnpiaknak nunziaza a karh paoh ahhin Khrihfabu hi a thi tiah an ti. Kha Tom Rainer nih Khrihfabu a zawmi kong tihin a ṭial. Zeiruangah dah USA ah Khrihfabu an zor an zawt kan ti si ahcun ai pummi an tlawm tuk caah a si ti. Ai pummi an zor. Pumhkhawmh kan daithlan paoh a si ahcun ah kan Khrihfabu he kan dam lo ti kha nan theih lai ti si. Cucun pathumnak ah pumhnak ah lawmhnak le thathawhnak a um lo deuhdeuh. Pumh kan kal zong ah hin a hnek bak in kan i hne. Pathian biak le thangṭhat ah kan tha tho lo. Kha si paoh ahcun ah kan zaw he te ti kha nan theih lai ti si. Thawngṭha theitlai a tlawm. Panganak ah vawlei ca ṭhathnemnak a tlawm. Riannak in meeting a tam deuh ah kha kha ziah hihi Laimi kan boruak he a van i taihsan ngai ee. Meeting kan hei huam ve ding. Meeting hei tam ve ding sak lo maw? Asinatein thlacamnak ah hin cun hmuh awk cu kan har ngai ko hi. Meeting i kan i biatak bantuk tein thlacam ah i biatak usih law kan Khrihfabu cio a hei dam lai ning a hei ṭhawn lai ning hi aw. Meeting i kan hei i biatak ve ning le kha Hruaitu kan si tikah hin rian nih a kan zulh colh mu. Hruaitu sinak le rian kha ai ṭhen khomi si lo. Kha meeting ah bia-elnak le siknak a tam. Meeting lawng te kan tuah i a ṭuannak lei ah a dermi kan si ahcun ah kan Khrihfabu kan zaw hlah maw ti kha nan ruah la ti si. Cucun meeting chung i bia-elnak siknak a tam tuk si ahcun ah kan Khrihfabu hi kan dam lo hlah maw ti kha nan ruah lai ti si. Pariatnak ah khual le mileng ngeih a tlawm. Pakuanak ah Pathian biakning duhnak ai den tuk cio tikah hin Khrihfabu hi kan zaw ti si. Pahranak ah cun pastor zohkhenhnak le ruahchannak a san tuk caah hin Khrihfabu hi a zaw tawn ti si. Pastor nih rak kan ti seh, rak kan tuahpiak seh ti i mah nih tuah khawh ko dingmi zong pastor tuahpiak thengtheng kha duh. Pastor cungah ruahchannak fak tuk i chiahnak kha Khrihfabu a zawttertu si ti an van timi si khah. Mah vial kha kan van chimmi siseh law Khrihfabu zeidah a si timi le zeiruang dah Khrihfabu a um timi le zeiruang dah America ah hin Khrihfabu an zawt i an thih timi kha pathum kan van chimmi chung khan biaruahnak kan van ngei ta hna la. Discussion kan van ngei hna lai tu cu nanmah caan ka van in pek ve hna la mu. Kha nanmah lei van chim ve u. Khrihfabu ṭhithruainak kong si zongah, rianṭuannak kong si zongah, Khrihfabu nan lung ah ummi Khrihfabu he pehtlai in mu tu cu Khrihfabu kong kan cawn caah khan nan ruahnak van chim ve ding ah kan sawm hna. Kha mic kan pek hna le he. Coka hrawnghrang in kan ceihmi lawng te khus ko co in chim cio ko. Kha van chim tuah u. Ha van chim tuah u hi. Warm up kan van tuah hna lai kan thluak. Kha ku nang ma van dir tuah. Keimah ṭheu hi dir ko lang. Atu na kan cawnpiakmi vialte na kan chimmi vialte lak ke zong nih ka bawm ngaimi cu Laitlang lei ka tin kan rak ti Malaysia ka tin rak ti timi bia kha te kha kha ka thawh kha ngai keimah zong. Atu kan mah Khrihfabu kan har ngai ma kha chim ko lo cu mu. I kan fa kan nau le bia kan ngeih lo caan tampi keimah Khrihfa upa lungkhong tak mi si keimah liberal conservative bak ka si mu ka hi mu. I he cu ngakchia bi zong ke ah ngakchia ti mu ti ka mang ka kan rak palh bak timi kha ti. Tu zong kan cawmah ruang ah cun atu na kan cawnpiak mi vialte mak maka a chit te kha cu kanmah Khrihfabu kan herh timi kha ka vun kham bak keimah Khrihfa upa ka si ve ruang kha mu. Ma ca si zeitin dah ka kan hlan cuahmah lai timi kha cu mu. Ma ti kha ṭha ngai timi ti kha keimah cu comment tuah ka van duhmi si tampi ka lawm. Si kan lawm tuk. Caan ṭialmi ah cun mu change or die ti si ko. Change or die. Kan i thleng la maw? Asilo si ah hi tete hin dah kan kal peng le kan thih la. Tu thimnak zeidah kan ngeih? Pahnih. Hi ti ning te hi ṭha ko ti i duhsah tein thi cu amah maw nan duh? Kan i thleng lai, kan ṭhawng lai, kan ṭha lai ti i ṭhancho ta nan duh. Kha kha duh thimnak kan ngei mu kha. Cun teh van chim rih u. A ṭha tuk. Ka lei tlar in van chim ve tuah hna seh hi ka lei tlar hin hi. Zeidah tuchun ah a thar nan i chapmi te nan van cawn tharmi zong si ah Khrihfabu kong he pehtlai in. An ruah lio si rua siapa an ruah lio ah keimah pakhat te vun hal ka duhmi van chim van hal aw. Atu Khrihfabu kong kan cawn tikah hin US ah hin an chim lengmang mi cu pengtlang hna in Khrihfabu dir hi cu herh lo e ti kha an chim pengmi kha si. I PSBC zeiruang ah dah kan dir timi cu ka PSBC mi pawl nih cun an theih dih ko lai i Senthang a fawinak cun Senthang BSBC zeiruang Senthang kan i bunh timi le Senthang zeiruang dah kan dir timi hi i kan nih nih ka zong kan cawnpiak mi cu Khrihfabu i a rian cu vawlei khuazakip ah kal i zultu ser kha si. I BSBC nih kan i timhpik mi cu mah vawlei cung khuazakip chungah khan Senthang kha kan va focus ka de Senthang chung te ah hin a hlei in rianṭuan u sih timi kha kan i timhmi si tikah himi hi aa palhnak um ma zeitindah nangmah na hmuh ning si timi te kha vun hal ta ka duh. Siseh siseh kai lawm tuk biahalnak na van ka tuah le keimah pumpak hin church plant church planting khi tuah ning la mu church planting khi tuah ning law Pathian true true God mu Pathian Pathian hruainak khin min ka bunh ding mi hi a simple tak la ka te lung hnih lawng ka pek la lung hnih cu ahcun Chin timi zong hai tel la lo pengtlang min zong khai tel hnga lo Laimi kan Khrihfabu min pawl a sauh ve ning hin an ruat bal ma Ah, khuaruahhar si. Lungnga te hna min bunhmi kan um. Lungruk te hna mu. Phone chawnh le bang appointment lak a har ning khuaruahhar si ka kha. Spell your church van ti ahcun lungnga pakhat spell piak hau. Hna hnawh ning. Cu lawng si loin kan Khrihfabu min hrimhrim khi ruat usih law ri bak khi dawh kan kham cang cu. A ngaingai ti ahcun kan cawn te lai le kan van kal te lai. Khrihfabu hi miphun vialte caah a si awk si. Khrihfabu bak if it true church and biblical it must be for everyone. Spanish pa zong nih member a lak khawhnak ding si a si hau cu hihi. Minak pa zong nih member ka rak la la te cun aw kan ti i a holh kan holh a theih ve nak hnga ding ah kan tuaktan piak ding khi si. Mirang pa zong ai pumh khawhnak ding khi si. Sihmanhsehlaw min zong ah Chin timi hna kan bunh, pengtlang min te hna kan van bunhmi te nih khin ri khi a kham cia. Mah kha pakhat van chim ka duh. A pahnihnak ah Khrihfabu kan dir hnawhchan a ruang cu miphun vialte Khrih zultu ṭha ah va ser ding le thawngṭha karhternak in Pathian sunparnak langhter kha si. Cucu a context in kan chim si ahcun zum lotu hna sin doh khin va si awk khi si. Nan theithiam maw? Zum lotu an hin ni ah vawlei cungah hin 8 point something billion minung kan um cu billion pariat reng lo kan um. Cu chungah cun 3.4 billion minung nih hin Khrih an thei rih lo. Cucaah Khrihfabu kan dir hnawhchannak a ruang cu kha 3.4 billion minung Khrih a thei rih lomi hna nih zeitindah Khrih an theih lai ti i rianṭuan kha si cu. Le khakha a contact in thawngṭha karhternak kong ah mu a van chim ka duh. Ai lawm. Kha dangdang zong. Eh, ka hal ko. Hika hin na kan ṭial piakmi hin number pariatnak khi mileng khual ngeih a tlawm ti kha a si. Khekhe a va sawh duhmi kha zeitiang dik a si hnga? Kannih hi mina bia Tukum hoi hna hi thlakhat thlahnih chung khual mi leng tam tuk kan ngai i pastor man nih pulpit kan ting ti lo. Thlahnih chung bak a si rua ka ti. Khat tiang tiang in mi leng kan ngeih mi khi ta pastor pakhat nih pulpit in thlahnih chung bak pulpit hmanh kan tin lo tiang in khua tlung mi leng caan kan pek mi hna kha ta zeitin dah si hnga timi kha ka vun hal ko. Kha kan lawm. Khika i khual le maleng timi khi thawngṭha chimtu khi chim duhnak si lo mu. Mirang ah cun visitors an ti. Ka van lai in ka van lehmi tu kha si le. Visitor timi cu bia Khrihfabu pakhat kha hnabei seinak in va pumhpi ve hna i khi pumh va hrawm pumh hrawngtu khi a chim duhmi khi si. Le pumh hrawngtu mithar hna nan ngei maw ti kha. Tahchunhnak ah miphun dangdang hna nih hnabei sei in an rak in hrawng hna maw, Laimi chung zong an in hrawng hna maw, member kha maw, ai pummi minung kha khi a chim duhmi khi si le limit cu chiah khawh a ṭha tiah ka ruah pastor pakhat dirhmun in. Zeicah kan ti si ahcun khi zei paoh khi Bible ning te kan kal ah khin kan dam bik. Thlarau lei i damnak, ṭhawnnak, zumhnak lei i puitlinnak zong khi evangelist tam tuk le pastor tam tuk lenglei minung van auhnak khin a um lo a um lem lo cu. Zumhnak thlarau lei i ṭhennak le puitlinnak cu nangmah pumpak te i Pathian he hawikomhnak na ngeihmi, Pathian he caan na hmanmi ah khan ummi si. A ngaingai ke te kan chim si ahcun mu lenglei cawnpiaktu tam tuk kan rak luhmi tu hi Khrihfabu damnak ṭhanchonak nak hmanh in buainak hmanh a chuahpi khawh deuhmi khi si. Zeicahtiah kan lung ummi paoh pe kan rak in chimh hna cu. Message kan in pekmi hna pei phunphun si cang cu. Kha tikah member vialte in buaiter khawh hna viar pei si cu. Cucaah cun kannih cu ṭha tein pulpit paoh cu keimah keimah kut ah ummi si. Zei department nih meeting va tuah riangmang an duhmi paoh kha Khrihfabu chungah an van sawm kho hna lo. A ngah lo kha kha. Because Bible cawnpiaknak a si lo Khrihfabu hna. Atu Laimi kan kal ning cu ti department cio khan kan um ministry department nanmah rual lo kha meeting cei ko cei ko nan nan duhmi paoh kan sawm la nan van ti. Pastor zong theihter hlah nan van sawm thluahmah hna. A kal ning bak si lo kha kha. Meeting tuah ve ko u, khua khang ve ko sihmanhsehlaw Khrihfabu pakhat chung i cawnpiaktu saya a ra dingmi minung paohpaoh hi pastor te nih aho an si ti kan hngalh hna a hau. An zumhnak, an i cawnpiaknak hi Bible ning a si maw ti kha kan theih a hau pastor nih. Cu i pastor nih anih hi cu kan timi zong a um kho i a um zong ah khan i lawm ko u. Pastor nih hin Khrihfabu zeitluk in dah kan dawt ti hi pastor kan ṭuan hnu lawng dah kan fian ve cu. Kan in dawt tuk hna. Nan ca a ṭha bik hi kan in duhpiak hna. Pakhat cucaah cawnpiaktu kong paohpaoh cu pastor ṭuanvo nih keimah nih ṭuanvo ka lak. Pulpit cung zong aho paoh kai in thawngṭha an chim lo. Keimah nih cu tik cu ni cu caan ah anih anih thawngṭha chim la timi ṭha tein ka thiah hna lawngah thawngṭha an chim. Le cucu tuchun ah hin van chim khi ka duh. Limit khi chiah khawh ahcun a ṭha mu kan nih khi kum khat ah voikhat crusade kan tuah. Ṭha te zarhkhat chung bak kan tuah ve. Summer ah khin zarhkhat chung bak kan tuah. Cucun kum thok paoh ah leadership training kan ngei. Kan bu ah khin ka zoh le leadership training a herh lo timi paohpaoh hi a herh cemmi an rak si deuh peng. A herh tuk ning hi a chim zia hmanh khi ka thiam lo. Khrihfabu kan timi cu thlarau lei lawng tein kal awk a ṭha lo cu dawtmi hna. Vawlei kan um caah i ṭhithruainak bu dawh si ve cu khatalei cun i ṭhithruainak dawh si cu leader leadership dawh si cu zei kan tuahmi paoh hi. Cucaah cun i ṭhithruainak kongkau zong hi kum fate te kan cawn peng a hau. Kan nih cu kum khat voi khat ngah lo. Khrihfabu chungah hruaitu simi vialte kha leadership training ah kai dih si. Kum thok poah kha kha kan tuah. Kum khat ah voi khat mino camp awk thla a si. Sunday school hi voi thum camp an ngei. Kum ngakchia deuh voi khat, upa deuh voi khat cun senior pawl hi mino ah an fon ṭhan le an caah voi thum tluk khi si. Bupi voi khat kan tuah, nubu training voi khat kan tuah kha kha si. I ka chim duhmi cu thla hnih chung te hna pastor pulpit ting loin cawnpiaktu lenglei kan van rat tikah khan cun a tam tuk cang kha cu. A tam tuk cang. Cucun member nih hin nan ruah dingmi ah ka duhmi cu lenglei minung kan sawm hna la le thlarau ti le rawl ka khim lai ti kha nan ruah la lo. Thlarau ti le rawl khim tein a ka petu ding cu hika ummi ka pastor te an si ti kha nan i ruah peng la. Lenglei rami kan nih cu cikhat te nan thazaang a dermi thazaang van in pek hna ding ah khin si. Kan um le kan kal ṭhan ko cu. Sihmanhsehlaw an umpi pengtu hna, an cawmtu hna taktak cu nan pastor te tukhal dingah Bawipa nih an pekmi hna an si ti kha chim ka duh. Cucun Lai Khrihfabu ah hin nan pulpit cung i thawngṭha chim a thiammi paoh kha nan pastor si hna seh ti nan duh viar. Kha zong kha a hmaan lo. Evangelist para le tawra chim thiam ngai le kan pastor si seh lo ti kha seihku nan yin cu. Evangelist le pastor kan i dannak nan thei ma? A thei lomi zong nan um men lai cu. Theimi nan um ve ko la thei lomi zong um khawh nan si cu. Kan laksawng zong ai khat lo. Kan calling zong ai khat lo. Ai dang bak mi kan si. Annih cu an ra la le thawngṭha bia an in cheh an kal tak hna lai. Nan zawt, nan fa, nan herh caan ah an umpi hna la maw? Umpi hlah. Ngaihchiat mithi tlak nan ton thih lonak nan ton an umpi hna maw? Umpi hlah. An rian si lo cu. An rian cu kal i thawngṭha chim i thlarau tlau tlaih kha si. Kha thlarau tlau an tlaihmi zumtu tharnak kha pastor te nih umpi hna, an ngaihchiatnak, an lungretheihnak, an zeizong vialte hrawmpi hna i umpi khi dawh si cu, cawm kan ṭhi hruai zohkhenh khi dawh si cu. Cun pastor cu leadership a si. Ka chim hmanh lah evangelist aho paoh nih ṭuan khawh si. Nan theih ti kha kha. Evangelist aho paoh nih ṭuan khawh si. Na piangthar la, rawl ni 40 na ulh la, Bible ca voi li nga na chuah la, sermon pali nga na ngei la, khua na tlawng la. Ko cu pastor cu zapi nih ṭuan khawh si lo. Fiang ko lo maw kha? Zapi nih ṭuanmi si lo pastor hi. Pastor ṭuan ding bak i Pathian nih ai thim i chiti thuhmi lawng nih an ṭuan khawhmi si. Leadership hna a hau. Pastor ṭuan ding ahcun fim zong fim pah a hau. Minung sinak zong fim pah a hau cu. Thlarau fimnak zong ngeih a hau. Kan laksawng zong ai dang bak. Kha caah khan ka chim duhmi zeidah si ti ahcun Khrihfabu chungah hin thawngṭha chimtu a zatawk tein kan luh kan chuah ding kha Khrihfabu kan damnak ding caan biapi tuk. Tam tuk lawmmam van luhter zong khan kan dam la tinak kha si loin Khrihfabu chung tu ah pastor tukhal hna nih ṭha tein thlarau ti le rawl kan in peknak hna tu khi kan rak damnak kan rak ṭhawnnak tu a rak si deuh ti kha van chim ka duh. Kha atu va khat tein van chim rih usih, van i suai nu rih hna usih. Ka lawm ngai sia. Le atu na vun chimmi zawn te kha keimah ka pommi si ve. I pakhatnak ah kan nih kan Khrihfabu hi tu hi mino nih voikhat crusade an tuah. Nubu nih voikhat. A sang in voi thum kan tuah. Khon Khrihfabu nih Khrihfabu nih voi thum kan tuah rih tiah ka ruah tukum hi. Voi riat. Ha? Voi hnih si voi voi sarih. Oh. I tikah hin ka ruah ngaimi cu a can can ah Khrih kan tuah tik zong ah hin ka zoh tikah hin Pathian a duhmi lawng kan kai hoi. Le a ngai tonmi deuh kha kan kai hoi tikah khan kan crusade tuah ning hi zeitin a si hnga ti kha ka vun ruah ngaimi si. Cawn awk ṭha ngai tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah crusade kan ti i Pathian bia cawnnak kan ti zong hin keimah ka hmuh ning te ahcun Pathian bia congmi pastor chung i piangtharmi khi ka duh deuh fon hna pakhatnak mu. I khate kha si evangelist zong cu an ṭha ko nain Khrihfa upa kan si tikah kan ruah ngai mi cu tunai na vun chimmi te kha tampi cawnpiaktu nih hin an kan hrawh khawh timi te khi Khrihfabu khi kan lungthin hna kan hrawh khawh timi khi ka lungthin a um tawnmi si. Le na vun chimmi hna kha ṭha ngai tiah ka ruah i i keimah pakhat te atu nai na vun chim i kan bia hal kan duhmi cu Khrihfabu cu minak zong an nih fuh khawhmi si ding si. Hispanic pa zong a um ding si khawh ding si timi khan na vun chimmi te kha kha zawn te khan keimah ka hmuh tawnmi pakhat te ka vun chim duhmi cu Malaysia kan rak phak ah khin Laimi Khrihfabu kan rak dirh hlan ah hin Kawl ah kan rak i pum. Atu siama Wingi an ti i Kachin nu si i mah ka cu kan rak i pum hna. I cu khawh cun Laimi Khrihfabu ti kha rak dir. I Laimi Khrihfabu a dirmi le Kawl i aa pummi kha zeidah kan i dan ti ahcun kannih khi cu kan i cawh dih cang Kachin Kayin Lai ti kan i cawh dih tikah khan Laimi kong he pehtlai in zeihmanh kan chuahpi ngam ti lo. A chuah zong chuahpi khawh si ti lo. Tikah khan Laimi sin khan Laimi ca kan zeihmanh rian kan ṭuan kho ti lo hi ti ko sih. Chero cheu kan pek, thawhlawm kan pek, nain Laitlang caah zeihmanh kan ṭuan khawh ti lo. Mm. Laimi Khrihfa upa aa telmi pahnih hong luan si cu mu. Hi ti ko sih. Mah kha si tikah khan a Laimi nan um lo ti si i kanmah ce inn le bang cu thihnak kan vun i ton taktak tikah khan Laimi kha kan panh ngam ti hna lo. Khati dirhmun kha kan phan tikah upa nih an kan sikmi cu ziah Laimi kan simi cu Laimi Laimi te kan um ding si. Lai pastor kan neih hna, Laitlang ah association kan nei, Khrihfabu kan nei, com ding kan neih hna, zohkhenh ding kan neih hna tikah Laimi tein pe kan um ve ding si cu zeicahdah cen hi matin khon nan ruah an kan ti. Cen kha meeting kan tuah i zeitin kan tuah ti cun a si cun CCF ah petlai nan nan pek dih lai kan ti minung 80 bak nih kan pek voi khat ah i an khuaruah zong har ngai kei chim duhmi cu kan lungpem ka ti lai cu mu ka si atu ah Laimi kan dir phone baka kan dir kan dir tikah Laimi cu kan background tlawmpal sau cu vun ka ngai thim la te Laitlang ah khan association kan neih cio SBA kan ti kanmah Senthang association kan nei HBA Hakha nih an nei ve Zophe an nei Zotung an nei Khrihfa bu kan i fonh i kan i pumh tikah khan Senthang ca kan chuahpi ngam ti lo Khrihfabu ah pakhat phin lawng kan i tel. Tahchunhnak ah kan Senthang in Baibal siang kai duhmi an um, ngakṭa an um, com ning kan neih hna. Cu lawng si loin kan rak i thawk ah kan rak sem ka i thluachuah kan petu a kan camtu hna thlarau lei in kan pa le pastor kan neih hna. Kan zohkhenh kho ti hna lo. I hei ti ko si kan i fonh tikah khan mu. Kha tikah khan kan nih Senthang Bethel Senthang kan dirh tikah kan timi cu Pathian nih lohma kan pek mi te um ve. Ca cun midang miphun dang kan huat hna ti si lo kanmah te kan dir ve ko lai nain Hakha Thantlang mi zei poh he kan i fonh lai rian kan ṭuan ti lai ti kha kan saduhthah si amah belte mission kan ṭuan tikah Senthang cu kan kua Buddha ta tam bik kan si kanmah nih ṭuanvo kan nei deuh midang nakin ca hi hi i hmai thlah usih kan timi si atu nai kan naupa vun chimmi ka mu kha kha i hmai thlah usih kan timi si kha kha kan vei zong kan bailol vei zong zoh ṭhan lengmang ding kan ṭialmi si atu tiang cu cu kan ṭuan kho lo na i muih le kan ṭuan cun asu chin kan ṭuan thiamthiam ko mu khatte kha kan timh mi si ca cun na vun chimmi kha khati kha vun si seh law miphun kha i cawh dih u si law Mexico zong cu vun fonh hna seh mirang zong vun fonh hna seh law tahchunhnak ah hmailei ahcun mu mirang chat hna chuak i si law kan lai holh hna tlau la maw Laitlang lei zohkhenhnak hna hi a zor la maw tlau la maw khekhat tah zeitindah a si lai tim ti kha ti sau deuh te ka vun chimmi si kha atu keimah ka hmuh ning ahcun ke sorry ka hmuh ning ti si loin atu tiang kan kal ning ah hin cun atu na vun chim ning khan a si ah khan cun CBC USA pi hman hi hmailei cun khin khi zeidah kan ti lai herh theng maw ti tiang khan te ka ruahnak khan vun chuak i cu te cu kau deuh zong na vun kan chim kho cun ka lawm ko lai timi kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Siseh siseh a tampi kai lawm biahalnak le bia comment na van tuahmi kha a ṭha ngai a biapi ngaimi zong si i Khrihfabu kan chim tikah khan a rianṭuannak kong kha cu dangkhat kha va si le te Khrihfabu chung i membership kha ka van chim duhmi kha si le Khrihfabu chung i member kan timi chungah khin a mi kip paoh zalong tein kan luh kan chuah khawh ve nak ding a si ti khi ka chim duhmi si. Cucun a mi zei paoh nih member an lak ding zong kha kan i ruahchan ding khi si. A duh zong kan duh ding khi a si i an lak tik zongah zeitindah kan Khrihfabu te ah an tum tlak la okay, how will they feel home in the church? Zeitindah an thilri an ṭhumh khawh ve lai ti khi kan ruahpiak hna ding khi si le kha Khrihfabu nih a rian ṭuannak kong ah khan cun kan focus deuh cio mi hmunhma kha cu um cio ve. Kha kha cu phundang si nan rian ṭuannak kha mu Senthang peng i Buddha lak i rian nan ṭuanmi zong kha mission rian ṭuan ṭhiamṭhiam si, a ṭha tuk ṭhiamṭhiam ko. Natein ka chim duhmi cu kha membership kan timi chungah hin boundary zeihmanh kan chiah awk a si lo ti kha kan chim ka duh. Tahchunhnak ah Lai Khrihfabu ah Mirang pawl hna kan van lut ve lan ti. Ah, Mirang pawl um hna seh, kan ca kan holh a tlau la kan ti ahcun Bible cawnpiaknak si cang maw? Si ti hlah cu ka cu racist bak si cang cu ka kha. Ka kha phundang cu sual phun khat bak si. Cucu Khrihfabu cu kanmah ta si ṭung lo. Bawipa nih mi vialte caah a dirhmi si cu ka inn cu miphun vialte thlacamnak inn si la ti cu. Miphun vialte caah Khrihfabu hi a si awk si caah pakha Pathian duhpiakmi si caah miphun vialte zalong tein an luh an chuah khawhnak ding kha kan ruah chih bak awk si member nih hin. Khakha ka van chim duhmi si mu a rian ṭuannak kong kha cu takan dah va si caah kha membership ho poah kan luh kan chuah khawhnak ding kong kha ka van chim duhmi te kha si. A dang kan um ti la maw? 12 le cheu maw ruah si kha? Okay. Minute 15 hrawng kan ngei. Van chim rih ko law. Keimah pakhat te pahnih te hal ka duh ve mi cu tu Khrihfabu hruainak lei kha na van kan cawnpiak tikah an van hal cang dek maw cu ka thei lo nain khi nangmah nih khin na Khrihfabu ah khin zeitindah na cawlcangh i na member hna kha zeitindah na zoh ti bantuk te zong kha sirit deuh tein van kan chim law ma cun mission rian nan ṭuannak zong ah khin zeiti pungsen dah mission rian nan ṭuan ma cun number chiah hna teh zeizah dah nan chia i zeitindah nan cawlcang ti bantuk tete zong kha Khrihfabu zeitindah nan i take care ti bantuk tete zong kha tawifiannak te in kan chim kho lo ti kha. Okay. Siseh kai lawm. Kan nih hna cu Khrihfabu no te kan si. Keimah zong cu pastor ka ṭhuannak kum nga ruk te lawng si le van chim ding zong khi ka ngei tuk lo nain na van ka hal caah khan sharing bantuk in van tuah ka duhmi cu kan Khrihfabu hi vision kan ngei i kan vision zeidah si tiah cun miphun vialte hi Jesuh zultu ah ser u sih ti hi kan vision si i cu kan vision cu local church in kan thok lai ti kha si. Kanmah Khrihfabu chung kan thok lai i khatakhan miphun vialte kha Jesuh zultu ah kan ser lai ti kha si. Le khakha keimah nih khua ka ruah ka ruah i ka chuahpimi kha si loin Khrihfabu a ngeitu kan Bawipa Jesuh nih ṭuan ding ah rian a kan pekmi tlamtlinhter ding kha ka chunmang le ka vision si. Kha caah khan pastor ka ṭuan ka tein khatakhan rian kan ṭuan lai. Matthai 18 hlei 28 hlei miphun vialte zultu ser timi hi kan chunmang a si lai. Khrihfabu kan dir hnawhchanmi a si lai. Kan i hmaithlak dingmi rian a si lai tiah ṭha tein general meeting ah ka rak chuahpi i zapi nih ka chunmang le ka vision kha theihpinak le hnatlakpinak le dirkamhnak he khan kan rak kalpi mi si. Tu kum nga kum ruk kan kal cang. Le cu kan vision cu zeitindah kan tlinh lai kan ti si ahcun makha mission state timi kha si. Cu kan vision cu zeitindah kan tlamtlinh lai kan ti si ahcun worship, Pathian kan biaknak in, cucun discipleship, zultu ṭha sinak lei kan ṭhannak in, ministry kan tuahnak in, Bawipa nih thlarau laksawng a kan pekmi cio he tiah kan ṭuannak in, cucun evangelism, thlarau tlau thlarau a tlaumi hna kawlnak le chanchuahnak in, cucun fellowship, zumtu hna i hawikomhnak in kha mission statement panga kha i tlaih in kan vision kha phak kan i zuam. Maka kha kan Khrihfabu vision le mission statement tlawmpal in ka van in hrawmh khawhmi hna siseh law kan vision kha zultu ser a si caah khan biapi ngai ah kan ṭuanmi hi mission si. I atu ah hin mission minung 14 kan ngei, minung missionary 14 kan thlah hna maw. Khrihfabu in budget ting khat le thong 22 hnih in kan ṭuan. I Laimi nih hin kan duh ngaimi cu mission department khi vei ah tangka tlawmte khi pek i an ṭuan an tlawm tangka tlawmte khi pek i. Tangka an van khirh ṭhan ah khin ai lawmi phun khi kan si cu. Ngaihchia tuk kan hei simi cu mu. Ngaihchia bak kan si cu. Zeitluk in dah kan level a niam timi khi. Le tangka kha thongnga nan hei pek hna thongnga hna an khirh ah khan cun a dam lo ti kha fiang cu mu Khrihfabu kha mission an ṭuan lo ti kha cu chiakha kan lawm tuk cu kha a ṭha tuk ṭha tuk nan van khirh le kan hei ti cu. Kai chim duhmi cu kan mission zong kha tampi kan thlah hna tikah khan ting khat le thong 20 le thong hnih in budget kan suai tu kum hi kum vui zong kha kan suai dih cang le cu ṭhiamṭhiam cu si. I pakhat makha overseas missionary zohkhenhnak thlahnak an lah kha basic need pawl ca zongah tangka kan chiah piak hna Kawlram ah khin. Cucun kan mino chung hin missionary tampi chuak hna seh ti kha kan hmaithlak ṭhan. A cheukhat cu khika lei lawng ti kha kan cuan le kan mino chungin thawngṭha chim khotu tampi chuak hna seh ti kha kan daithlanh. Kan fale hi kanmah nak thawngṭha an chim kho deuh cu. Mirang hawi an ngei deuh, Mirang holh zong an thiam deuh. Sinain zeitindah thawngṭha na chim lai timi kha training kan pe ti hna lo. Le kannih khi kum khat ah zarh riat chung kan fale mission training an kai. Zarh riat chung, zarh khat ah nazi pathum peng. A voi khatnak kan tuah hin minung 47 an kai. A voi hnihnak kan tuah kha minung 25 an kai. Atu 70 reng lo kan fale mino mission training an kai i zarh riat chung, zarh khat nazi pathum chung. Maka kha certificate zong ṭha tein an pek hna. Le kha training ṭha tein a kaimi chung in Pathian duhnak fak deuh hlei khun i a ngeimi kha ṭha tein orientation kan pek hna i rammui ah kan thlah hna. Tu voi hnih kan thlah cang hna. Cucun kum kum dongh lei paoh ah hin mission camp timi ah kan va chiah hna nili chung. Atu zong hin kan fale minung 12 mission camp ah Texas ah ka chiah hna. Korea he kan i ṭuai le le kan Khrihfabu mission agency pathum he kan i ṭuai. IMB he kan i ṭuai. ICBM he kan i ṭuai. Cucun Inter-CP he kan i ṭuai. Inter-CP a ngeitu hi Korea an si. Atu kan fale minung 12 ka va chiahmi hna zong cu anmah Korea mission camp ah khin si. Kan fale mino tete lo high school junior senior le college student lawng te bak kha nili chung bak chu ne zan he mission kong an cawnpiak hna. Na nunnak hi a sawhsawh na si lo, Bawipa nih thawngṭha chim dingah an chiahmi na si. Siang na kainak zongah na thawng thawngṭha na chim la. Na pawngkam zum lotu tampi kha Khrih thawngṭha na va chimh hna lai ti khi an cawnpiakmi hna khi si. Rammui ah na va kal la, na nunnak na va pek la, na va thi la, na va lo la ti kha a biapi tukmi a ṭha tukmi kha tiang tiang kha an cawnpiak duh tukmi hna zong kha si lem lo. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuan duhnak thawngṭha chim duhnak bak in ṭhang hna seh ti khi an duh caah khan an cawnpiakmi hna kha si le kan fale zong tu he cu mission camp ahcun kan chiah hna. Makha mission rian kan ṭuannak kong ah pakhat cu cun mission hi committee kan ngei ve minung 12 a tlangpin thil pathum an tuah. Pakhatnak cu evangelism, thawngṭha chimnak le karhternak. Pahnihnak ahcun humanitarian, misifak miharsa bawmhnak. Zarhkhat ah thawhlawm voi hnih kan khawh, voi khat thawhlawm pahnihnak paoh cu humanitarian ah kan, kan, kan kalter. Lai lei sifak harsa mi hna paohpaoh kha bawmhnak kong ah anmah nih an ceih. Khrihfa upa nih khan ceih ti lo. A biapi deuhmi bawmhnak kong a rat lawngah khan Khrihfa upa nih an ceih. Sihmanhsehlaw dangdang minor thil paohpaoh kha cu anmah nih khan kalter vial mission lei nih khan. A pathumnak ah hin church planting te pawl kha biapi ah kan chiah. Khrihfabu thar va dirhnak, kan Khrihfabu nih Khrihfabu dang hring seh ti kha Bible cawnpiaknak si cu khakha kan i zuam. Khakha mission rianṭuannak kong ah ka chim ahcun sau tuk la, ka tui tuk fawn le kha vialte mission rianṭuannak kong kha keimah nih caan ka ṭial dih. Hitihin hitin rian kan ṭuan lai ti kha caan ka ṭial ka ṭial i ka pek hna. Ka pekmi hna ca zong cu ka ceihpi hna, ka ruahpi hna i tlawmpal khi ka ṭuanpi hna. Cu hnu ahcun anmah te khin atu khi an ṭuan. Le keimah nih hitin kan ṭuan lai timi ka suaimi chung khan khua an khang lai an rel i an ṭuanmi khi si. Anmah lawng kha meeting va tuah in an duh te paoh i va ṭuan kha si lo. Kan van theithiam maw? Keimah nih ṭha tein hitin rian kan ṭuan lai, hiti ning hi timi chung lawng le khawng khan kal kha an i zuam. Le makha mission kong ah cucun kan Khrihfabu hi keimah zong kai lunghmuih tukmi cu Pastor an upat, pastor aw an an ngai. Pastor kan chimmi bia hi el awk ah khin an rel lo tuk khi si. I vision ka ngei ve, saduhthahnak ka ngei ve. Cucu pakhat Pathian zaangfahnak thawng zakhat ah 90 nga he cu a tling peng. Pastor nih tin tin kan kan lai rian kan ṭuan lai timi kha lungdai tiin an hrawm kho. Caan caan ah hi cu tiah an van ka elnak cu um ve ko e zapi zakhat ah zakhat cu si kho thlu na tein zakhat ah 90 nga hi cu hi tihin kan pastor pa nih a duh ning si hi tihin rian ṭuan hna seh ti a kan duh timi bak kha biapi a chia in kan Khrihfabu hi rian ṭuan mi si. Khi si tikah khin kan Khrihfabu zong kan ṭhangcho tiah khin ka ruah. Cucun pastor zong khi kan a lawm, kan tha tho peng, kan a nuam peng rian kan ṭuan ah khan. Cucu tuchun ah hin a van chim. Mino zong khi si ṭhiamṭhiam ko. Mino upa meeting an tuah zongah keimah nih ṭha tein vision statement tin tin rian kan ṭuan timi action plan timi ka chuahpi ka ṭial cia kha chung te khan ceih ti khuakhan ti le rian ṭuan khi an i zuam. Le si khate kha ka van in hrawmh khawh mi hna si seh law cu pinah teh van hal ding mi hna um maw? Minute panga, minute pali um rih. Minute pali. Van hal rih u kha a ṭha tuk he. Kan Khrihfabu kong te van chim rih um cu zarhkhat chungah ni sarih um te nikhat ni le ni hnih ni lawng he ai din kan Khrihfa biakinn he. Nithum ni paoh ah hin pumhnak kan ngei. Cucun nilini paoh ah hin mino Bible study an tuah. Bible study le thlacamnak an ngei. Cucun ningani paoh ah hin Sunday school kan fale hi Bible study an ngei. Le Lai Khrihfabu ah hin Sunday school Bible study a tuah hmasami hi kan si men la ti khin ka ruat. Mino Bible study cu tam ngai. Men's Bible study Sunday school an um lo. Pastor an ka lak ka tein ka rak tuahpi mi hna si. A ruang cu sianginn ah an cawnmi secular thing a tam tuk. An phone ah an zohmi secular thil a tam tuk. Innchungkhar zong ah nulepa nih chungkhar pumhnak tuahpiak Bible study nan tuahpi kho ngai hna lo. Cucaah cun zarhkhat voikhat an rak kai i Pathian bia an cawnmi khi a za lo ti kha kan hmuh tikah every Friday paoh hi kan fale Sunday school Bible study an tuah. An tuah ning cang tete zong kha tampi share khawh ṭhiam si. Nuruk ni paoh ah hi mino pumhnak le mino i hawikomhnak le choir cawnnak an ngei Sunday ah i pumh. Mah te khan weekly in ministry kan van tuah ning te kha si. Le kumvui ah hin kan tuah la kan ti mi cu pa bu kan dirh la kan ti men's ministry. Le tukum chungah hin kan van komh pah cang hna. Volleyball kan benghpi hna, bawlung kan chihpi hna, kan i nuam tuk. Bu dang bu dang zong kha kan sawm hna le an patung no pawl le kan patung no pawl kha kan chihpi hna tlawmpal ah 35 cung lawng hna kan ti le kan chuih. Tu kha pastor te he kan van i zin ni le tu khi kumvui cun thlakhat ah voikhat asiloah thlakhat ah voihnih patung paohpaoh Pathian bia cawnnak Bible study kan thok la kan ti tu he. Khakha kan van rianṭuan ning te. Okay, siseh kan i lawm. Ah, mi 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 an tuah mi ngaih ahcun nuam bak tio. Kanmah nih kan tuah ve le ti ahcun motor start hmanh kha har cang. A zeidang tuah cu um rih seh. Siseh kan i lawm tuk. Ah, kha mino chairman nih pakhat te ngei rua. Question pakhat te hal ka duh cu siapa. Khrihfabu ah hin zeitluk in dah leadership zong hi a biapit timi hi na kan cawnpiak kan i lawm. I ve ah hin Khrihfabu an hruaitu hi meeting ah hin cun kan kai kho ngai, kan tling kho ngai. Sinain thla kan cam lai, cucu kan tuah lai, kha kan tuah lai kan ti ti kan kan chuak ti lo. Khikhi zei ruang bik ah dah si hnga ti khi na ruah cun kan chuah khawh lonak a reason excuse kan ngeimi khi zei ruang bik ah khan kan i tap, zei ruang dah kan chuak kho lo timi khi kan thazaang a der ngai, kan thazaang a der ngai i mah khi Bible hoih zong in rak kan chim law cun pumpak kanmah kan thazaang a der caah ma si zei ruang bik khi dah a si hnga ti khi siapa rak kan share tuah law kan i lawm. Siseh, siseh. Oh, pakhatnak ah cun thlacam kha a biapi tukmi kha kan hngal lo. Meeting nakin thlacamnak in meeting tuahnak a biapi deuh ah kan ruah cu. Kan meeting kan tuah tuk tein thlacam usih law atu lio kan dirhmun nakin kan ṭhangcho deuh tuk lai le tam tuk in. Mah caah khan pakhatnak cu kan fian ding bakmi cu meeting nak in thlacam a biapi deuh ti kha hruaitu dihlak nih kan theih a hau. Cucun Khrihfabu hi kan dawt taktak ko si ahcun thlacamnak ah kan chuah a hau. Cucun pathumnak ah thlacamnak hi priority kan chiah a hau Khrihfabu ah. Priority bak kan chiah a hau. Mah kha pathum te kha van chim ka duh. Cucun thlacam hi a huam zong kan huam lo cu cheukhat cu kan tha hi thu tuk thathut zong hi ai tel tiah ka ruahmi si. E thathut lo hau. Priority kan chiah a hau, biapi ah kan chiah a hau mu thlacamnak kha. Kha ai lim lo dah ka ti. Thlacamnak te keimah nih ka van ngeih ko lo. Okay, siseh. Kha thla ka van cam la aw. Bawipa kan Pathian na min thangṭhatnak um ko seh. Khrihfabu na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim. Bawipa Khrihfabu hi zei Khrihfabu hmanh a perfect mi a um lo. Zei pastor le ṭhithruainak hmanh zong hi a perfect mi Bawipa um lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kan theih khawh tawk te le kan ṭuanmi chung tein pakhat le pakhat thazaang kan i pek i kan i forhfialnak tu khi a si. A nungmi ka pa, nangmah nih thluachuah vanluhnak kan pek piak law Khrihfabu na kan pekmi hi a dammi, a ṭhawngmi, a ṭhangmi si i Khrihfabu ah rian na kan pek cangmi zultu sernak le miphun vialte sin i na thawngṭha biatak phakternak ding caah a hmun zungzalmi Khrihfabu si ko seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian culawng si loin tuchun ah na cawnpiakmi vialte zong thluachuahnak kan pekpiak law kan chim kan relnak lawng in a dongmi si loin a tak in kan tuah i kan i thlennak kan i sersiamnak dingah cang hram ko seh. Kan i lawm tuk na fa Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Okay, siseh rawl einak ah kan kal hna le mu. Pakhat bakin kan thok ṭhan la. Kan thok lio kha kan tlai i tu.